الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. استقبال الكعبة, къиблатан верзар, хьо ламазе дӀахӀоттинчу хенахь, хӀай бусалба стаг, хьо КаӀбат тӀе верзийла, хьо миччахь валахь а, في الفرض والنفل, фарз ламаз хуьлийла иза, я суннат ламаз хуьлийла. وهو ركن من أركان الصلاة, бух бу иза, ламазе бехкаш болу цхьа бух бу иза, рукн, التي لا تصح الصلاة إلا بها, шен царний и кхочуш ца бича, и бух хьа ца балийча, ламаз кхочуш ца хуьлуш. Кхочуш ца хуьлуш. ХӀунда аьлча Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: إذا قام إلى الصلاة، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة استقبل الكعبة في الفرض والنفل، وأمر بذلك، فقال صلى الله عليه وسلم للمسيء صلاته. Ламазе Пайхамар дӀахӀуттучу хенахь, суннат, фарз ламаз хуьлийла я суннат ламазангахь, КаӀбат тӀе верзаш хилийла иза. Амар а деш хилла, амар а дина цо иштта, гӀалатонаш дуьйлуш верг шен ламазе хьадойуш хьадис ду-кх. ТӀаккха цуьнга, оцу гӀалат ваьллачуьнга ламазехь цуьнга амар дина цо КаӀбат тӀе верзар. استقبال القبلة وهي الكعبة، ай КаӀбатан тӀе верзар, къиблат тӀе верзар, КаӀба ю, في الصلاة فرضا كانت أو نفلا مع القدرة أمر لا بد منه بإجماع المسلمين. Фарз ламазехь, суннат ламазехь тӀеверзар ницкъ кхочуш волуш. Иза ваджиб долуш, ца хилча ца долуш хӀума ду, массо а Ӏеламнехан барт бу цу тӀехь. Ай, КаӀбат тӀеверзар. Амма, لكن هل هو شرط أو ركن؟ Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, иза бехкам бу иза, я бух бу иза, ай рукн ю иза. ذهب بعض العلماء إلى أنه شرط. Цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла, иза бехкам бу. لأنه يكون قبل الدخول في الصلاة. ХӀунда аьлча ламаз дӀадоладалале хуьлуш долу дела. الصلاة تبدأ بتكبيرة الإحرام. Вайна ма хаъара, ламаз такбиратул-ихрам, Аллаху акбар аларца дӀадолуш ду, واستقبال القبلة يكون قبل تكبيرة الإحرام боху. Цундела тӀаккха КаӀбате верзар такбиратул-ихрам далале, Аллаху акбар алий ламаз дӀадаьккхале хуьлуш ду иза. إذ هو خارج الصلاة, хӀунда аьлча арахь хуьлуш ду и ламаз боху. وقد تقدم قريبا, гергара дукха хан йоцуш вайна, вай дийшира, أن الشرط يكون خارج الصلاة боху. Вай дийшира, вай элира, бехкам ламазана дӀадоладалийта болу белхашах хилар. Иштта, وقال بعض أهل العلم, иштта цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла, إنه ركن, иза бехкам бу, لأنه يستمر في الصلاة من أولها إلى آخرها, хӀунда аьлча ламаз дӀадоладелча дуьйна и чекхдаллалц хуьлуш долу дела. فيستمر المسلم مستقبلا للقبلة في تكبيرة الإحرام. Даима къиблате дӀавирзина хуьлуш ву ламаз деш верг шен ламазангахь. فكان بذلك داخلا في الصلاة. Цундела ламаз юкъахь хуьлуш ду боху иза. Ӏеламнаха иштта къовсам бу цу хьокъехь. وهو ركن من أركان الصلاة. Цара иштта бехкашах бу иза, бух бу иза, ламазе болу бехкашах болу. والمسألة اصطلاحية, иштта терминологингахь долу, тӀаккха хаттар ду иза. والأمر سهل, иштта дан мегаш ду иза, ай, чӀагӀдан оьшуш хӀума дац боху шайхо. المهم, коьртаниг, вайна хаа дезарг, أن نعلم أنه لا بد من استقبال القبلة. И къиблате дӀаверзар ца хилча ца долу, вай дӀадерза дезаш дуй, и ду вайна коьрта хаа дезаш дерг. Так, لأن الله عز وجل, сийлахь Аллахо аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قد نرى تقلب وجهك في السماء. Бакъдолуш тхуна го хьан юьхь стигалахь, стигал хьала хьуьйсуш, стигала хьийзош. Ай, стигал дӀахьоьжуш пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فلنولينك قبلة ترضاها, боху сийлахь Аллахо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оха хьо тӀеверзор ма ву хьо реза волу къиблатан. Ай, хьо реза волу къиблат дийр ма ю тхуна. فول وجهك شطر المسجد الحرام. ДӀаерзий хьайн юьхь, тӀаккха Масджидул Хьарам тӀе, цу тӀе ерзайойла ахь. وحيثما كنت فولوا وجوهكم شطره. Шаьш миччахь далахь а, дӀаерзае шайн яххьаш цу агӀор, боху сийлахь АллахӀа. Иштта, وقال النبي صلى الله عليه وسلم للرجل المعروف عند أهل العلم بالمسيء في صلاته. Иштта пайхамаро шен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахьа дойуш долу, ламазе гӀалатонаш юьйш волу хьадис аьлла дойуш ду иза. Цуьнга аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا قمت إلى الصلاة, ламазе хьо дӀахӀоьттинчу хенахь, إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء, ламаз дан хьайна лиъча, кхоччуш ламаз уьйцийла ахь, кхоччуш ма деза меженаш йолуш, ثم استقبل القبلة, цул тӀаьхьа къиблате дӀаверзийла хьо. ДӀаверзийла аьлла де ду, وهذا أمر, ай, амар ду и дин, дийла аьлла, иштта дӀаверзийла хьо аьлла. ТӀаккха, والأمر, и де аьлла амар дара, цо хьенан тӀе нисо, للوجوب, и дӀаверзара важиб хилара, тӀаккха цхьа бехказло йолуш бен, цу тӀе ца верзаш, ламаз дан ца магара, цу тӀе нисо цо. ТӀаккха къиблате тӀеверзара тӀера долуш ду, тӀам тӀехьа кхерам болу ламазехьа, кхерам беанчу хенахь деш долу, чӀогӀа болу тӀам тӀехьа тӀера долуш ду къиблате тӀеверзар. وعن العاجز عنه, иштта ницкъ кхочуш воцургана тӀера долуш ду къиблате тӀеверзар. كالمريض, масалан, цомгуш верг хуьлийла, أو من كان في السفينة أو السيارة أو الطائرة إذا خشي خروج الوقت. Иштта машен чохь верг хуьлийла иза, я тӀаккха хӀордкеман чохь, я тӀаккха кеман чохь верг хуьлийла иза. إذا خشي خروج الوقت. Нагахь санна хан, ламазан хан дӀаяларна иза кхоьруш валахьа, ша волчу хьолехьа ламаз дийр ду цо. Къиблате верзара шен тӀера долуш болу тӀаккха бахьанашах. وذلك في حال القتال الشديد, ма-аллара, иштта чӀогӀа тӀом болчу, тӀом боьдучу ши тоба вовшахкхеттинчу хенахьа. ТӀаккха فإن المسلم يصلي على حاله حيث توجه, бусалба стага ша верзачу агӀор, ша волчу агӀор ламаз дийр ду. وكذلك العاجز عن استقبال القبلة, иштта ницкъ кхочуш воцург къиблате верза. Масалан, كالمريض, цомгуш верг хуьлийла. فإن المريض الذي لا يستطيع الحركة وهو ممد أو ممد على سريره لا يستطيع أن يتوجه إلى جهة القبلة يسقط عنه اتجاه القبلة. Иштта цомгуш верг, шен меттахь Ӏуьллуш верг, меттах валуш воцуш, шен ницкъ ма-кхоччу, тӀаккха къиблате верзар вац, цуьнан тӀера долуш ду къиблате верзар. وكذلك إذا كان أعمى مثلا ولا يوجد من يعلمه بجهة القبلة. Иштта бӀаьрзе верг хуьлийла иза, къиблат мичахь ю ала, цунна хаийта цхьа а хир воцуш, цуьнан а тӀера долуш ду. فإنه يسقط عنه استقبال القبلة. Цуьнан тӀера къиблате верзара тӀера долуш ду. وكذلك, иштта, إذا كان في السفينة, хӀордкеман чохь вала. وكانت السفينة تدور في البحر, иза хӀорд чохь дӀадоьдуш долуш, أو كان في سيارة أو طائرة وهو لا يعرف جهة القبلة, я машен чохь хуьлийла иза, я кеман чохь хуьлийла иза, къиблат мичахь ю ца хууш. ولا يستطيع التوجه إليه إذا كان يعرفها, нагахь санна и хиъча, цу тӀе верзалуш вац иза. ولا يستطيع النزول من السيارة, я машен чуьра васлуш вац, хӀунда аьлча لأن السيارة تسير وهو لا يقودها, масалан, машен дӀайоьдуш ю, وإنما يقودها غيره, цуьнан цо дӀаюьгуш яц, кхечуьнгахь ю-кх иза. وسيخرج الوقت قبل وصوله إلى مكانه. И шен кхочучу метте дӀакхачале, иза ламазан хан дӀаяларна кхоьруш валахьа, فإنه يصلي على حاله. Иштта хьолехь волчо ша волчу хьолехьа ламаз дийр ду. ТӀаккха, масалан, إذا قالت, масалан, цхьаммо алахьа: أنا لا أدري، أنا لا أرى القبلة ولا أعرفها, шена къибла мичахь ю ца хаьа, я йовза ца йовза шена, أو لا أستطيع أن أتوجه إلى القبلة, машен чохь ву-кх иза, масалан, шайх юьйцуш, لأني أسير عكس القبلة. Ша къиблатана дуьхьал вогӀуш ву хаьа цунна, масалан, я хаа ца хаьа цунна. Вообще, я машен чуьра вахавасса йиш яц цуьнан, иштта хьолаш нисло. Шайхо боху: نقول, вай эр ду, في هذه الحال يسقط استقبال القبلة عنها боху, أو عنه. Иштта цу хьолангахь иштта стагана тӀера долуш ду къиблате верзар, ويجمع ذلك قول الله عز وجل, чулоцу тӀаккха АллахӀан дешнаша: فاتقوا الله ما استطعتم, шу АллахӀах кхерийла шайн ницкъ ма-кхоччу. وقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم, иштта пайхамаран дешнаш, صلى الله عليه وآله وسلم: وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Ша шуна цхьа хӀуманна амар дича, и де шайн ницкъ ма-кхоччу дойлаш. فإذا كان المؤمن لا يستطيع أن يأتي بشيء من الأمر, нагахь санна бусалба стага ницкъ кхочуш вацахь, и шега де аьлла долу хӀума, цхьа хӀума иза дан ницкъ кхочуш вацахь, فإنه يسقط عنه والحمد لله, иза цунна тӀера долуш ду, цунна и тӀера долуш ду, АллахӀана бу хастам, فهذا من يسر هذه الشريعة بحمد الله. Иза хӀара шариӀата, ислам дина атта хилар ду, дай хилар ду.